Afasha dukure nyarenga ngiryo ririko rirareba reba nayo ngiyi kirakanda iyo jojo bijigo bijigita umusozi aho yiriwe nta rungu nta maganya nta gahinda mashi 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 mashi. Inka, imirima n'ibidukikije. Bezuka n'ibihogo bihoza abana mbikukura nama ndi umwungere w'amagara nsangiye umurimo ndamuganga avura inyonko nkavura kwaje. Inka, imirima n'ibidukikije. Ni ikiganiro mutegurirwa n'ubushikiranganji bw'uburimyi, ubworozi n'ibidukikije, mukagishikirizwa na televiziyo y'u Burundi. Turime tworore kijambere, tubungabunga ibidukikije. Leta yafashe ingingo yo kubika umwimbu w'umusesekara w'ibigori kuva ku mwaka uheze w'2021. Muri uno mwaka w'2022 ku mwimbu w'umusesekara uri kuregeranywa hakaba hiyongeyeko uw'ibiharage n'uw'umuceri iruhande y'uw'ibigori, n'ibiciro bikaba vyarashikirijwe na leta ibicishije ku bushikiranganji bw'uburimyi, ubworozi n'ibidukikije. Ivyo umushikiranganji ajejwe uburimyi akaba yabishikirije mu kiganiro yagiranye n'abamenyeshamakuru kw'igenekerezo rya 21 Ntwarante umwaka w'2021. Twashaka rero kumenyesha icese ibiciro ku mwimbu w'ibigori, ibiraya, umuceri n'ibiharage. Intete z'ibigori ikiro azoba ari amafaranga 800. Igiciro mu bubiko bw'ikigo Anagesa azoba ari 1100. Igiciro ku muguzi azoba ari 1200 ku kiro. Ibiraya ikiro azoba ari 700 ku murimyi. Mu kigo Anagesa ntabyo rutegekanya kubikayo, ariko ku muguzi ikiro ntikizoja munsi y'amafaranga 900. Umuceri usanzwe ku murimyi ikiro azoba ari 1200, mu kigo Anagesa 1500, hanyuma ku muguzi 2200. Umuceri mwiza w'intete ndende ku murimyi ikiro azoba ari 1300, mu kigo Anagesa 1700, ku muguzi 2400. Ibiharage ibijone kiro azoba ari 1400 ku kiro ku murimyi, 1800 muri Anagesa, 1900 ku muguzi. Ibiharage by'ubwoko bumwe atari amajone ikiro azoba ari 1300 ku murimyi, 1700 mu kigo Anagesa, 1800 ku muguzi. Ibiharage bivanze ikiro ku murimyi azoba ari amahera 900 ku kiro, 1300 muri Anagesa, 1400 ku muguzi. Bamwe mu bakora muri SIAP bariko baregeranya umwimbu mu ntara za Karusi na Ruyigi baratubwira uko vyifashe ku rubuga. Dufatiye ku mwimbu twari twarose umwaka uheze, intara yose twari twegeranije amatoni 2400. Ubu ndiko ndaraba mu izi ndwi zingahe tumaze gushika ku itoni 700. Ndabona neza yuko izo toni 2400 twari twarose tuzozirenzako gusumvya. Turizeye cyane gose yuko umwimbu uzosumba uwo twari twarose umwaka uheze, n'amahera tuzokoresha turabona ko azoba menshi cyane kugira ngo umwene gihugu wo mu ikomine canke mu ntara yose, abarimyi bo mu ntara ya Karusi duhagaze neza, twiteze cyane kubera ko nk'amakoperative nk'ubu ntaratangura kugurisha. Aho amakoperative rero atangura kuzana ibigori byinshi tuzoronka umwimbu cyane. Mu ntara ya Ruyigi tugeze ku matoni 89. Ngaha turi ni muri komine Butaganzwa muri zone Muriza, tukaba tuhafise itoni 50 z'ibiharage, bya biharage bivanze. Ibigori bigeze ku matoni 151 muri uku kwezi nyene, kandi naho nyene igikorwa kirashimishije, cane cane biriko biragugwa mu ruhande rw'igice ca Kumoso, kuko ico gice ca Kumoso ni igice gishushe aho ibigori vyerera mu murima bikumira mu murima. Rero niho turiko turegeranya amatoni menshi, mugabo kuva muri uku kwezi no muri iki gice ca Buyogoma tugira naho nyene twegeranye umwimbu w'ibigori ushimishije. Abajejwe intwaro bobo babibona gute? Twege muri komine Butaganzwa ni komine isanzwe ifise umwimbu ubereye kandi ushimishije, duhereye cyane cyane ku mwimbu w'ibiharage, umwimbu w'ibigori, eka n'umwimbu heshi benshi batimbura ujanye n'uburo, aho usanga muci ari nawo ugize ubutunzi bwa komine. None rero kungene vyifashe, navuga ko vyifashe neza ku bijanye n'ivyo kwegeranya umwimbu ugeze ku ntambwe ishimishije kandi bikibandanya, kandi navuga ko abenegihugu bashima na cane cane dufatiye kuri iki giciro leta yashinze, aho wasanga hari abadandaza bikikamukiza, ugasanga bariko baragurira abenegihugu ku kiro intica ntikize. Akuziwe ntikamurikwa, nivyo namwe mwiboneye nk'abashitse ku rubuga, murabona neza yuko ico gikorwa kiriko kigenda neza muri rusangi ngaha muri komine yacu ya Gitaramuka. Abenegihugu mu vy'ukuri barakenguruka uyu mugambi kandi barawitabira koko. Hariho igice c'abarimyi batarashobora gusarura umwimbu kugira ngo bawushore. Ni naco gituma tugumana icizere c'uko mu minsi iri imbere ivyo tumaze kugura bizotera vyongerekana kubera uwo muce w'abarimyi utarashora. Abenegihugu nabonyene barashima igikorwa ciza leta yatanguje co kubagurira no kwegeranya umusesekara ku mwimbu, na cane cane bafatiye ku giciro. Igiciro twacakiriye neza, batugurira ku ibeyi y'800. Turabona yuko umufuko uraronka n'umwuka aronka ivyo ufungura. Ngurishije ibiro 250. Kera umuntu yarimbura agashira mu nzu, hakaza n'ibisuma bikamumenera ko bikamwiba. Mugabo kugeza ubutisamayeko nta bisuma vyo kwibana, kubera umugambi wa leta kugurira umwimba abantu bakawubika, hanyuma nabo bakazosubiza ku isoko, tugaca tugaruka kubisumira hafi, abantu bawakira neza. Mu mwaka uheze batuguriye ku giciro c'680. Narigoye, nari mfise utugori dukeya, mugabo ndabona yuko nca ndigora ndarima ibindi kugira ngo umufuko uronke amafaranga n'umunwa uzuronke ico urya. Ico giciro ca leta c'800 ku kiro twacakiye neza cyo kutudugiriza akabeyi ku mwene gihugu kugira ngo akabeyi kaduge, kugira ngo umurimyi nawe yunguke. Twacakiye neza cyane kuko ni ciza. Nk'ubu nashoye ndakeka ko nza kuronka 205, hanyuma no muhira nasigaranye utugori abana bazorya, byumvikana ko kwatanzara tuzogira kubera ko utugori tuzorya tuzoboneka, hanyuma ndonke n'agafaranga nze kuriha umukozi yarimye kuno mwaka kugira bigende neza. Na jewe bishoboka na madama aronke n'agahuzu, urumva arose ndurishije 205 ko bishobora kankaba nungutse. Je nashoye nyene umwimbu w'ibigori narose nje kurondera udufaranga nyene ko gufasha umuryango kugira nyene twiteze imbere. Batugurira ku kiro 800. Ahubwo turashimiye leta nkozi, leta mvyeyi, kubera ukuntu yiyumviriye twega abarimyi twahora duhomba. Kare nshoye 200 nahora ndonka amafaranga 35,000, ariko ubu nshoye 200 ndonka amafaranga 80,000. Kwe ndashimiye leta nkozi, leta mvyeyi kuvyiza ikorera abanyagihugu. Ayo mafaranga kwe ndaronka yo nk'umukozi, nkaronka nayo nyene nsumisha utundi n'utundi ntaba mfise, abana nyene bakabandanya bagira ubuzima bwiza. Kubera nyene baguma batwongeza inguvu zo kurima, nta utoreka gushimira leta nkozi, leta mvyeyi. Ico ngiye gukora, ngiye kurushirizaho kurima nkuko nahora, nimba nahora ndima bikeya, ubu ngiye kurushirizaho. Inze ndonke utwo ngaburira umuryango n'utwo nzana ngaho baronke n'utwo ntarima. Je nashoye umwimbu narose muri uno mwaka itoni 2700. Akanyamuneza mfise ni kenshi cyane. Kuko mparuye ukuntu twahora tubirima tukabishora, tukaca turabona umwaka kuntu turiko turabishora, ndumva nezerewe cyane kuko ndose amafaranga ntahora ndonka. Kuko rirya tangazo ry'umushikiranganji yarivuze bariko barampa 500 kugira bace barara babiguze, nanjye ndihagarara ko mbere nashaka 5 n'5. Munyuma rero baca baranka kubitwara. Mwijoro niho rirya tangazo ryaciye risohoka ati Imana iracanye. Ntiwo kumva rero nk'umunezero mfise kuba haciye hiyongera ko hafi amafaranga 300, urumva ko abadandaza baguma banyihe. Nari nazanye ibigori, nazanye ibiro 25, baca bampa amafaranga 20,000. Nakengurutse cyane kuko igiciro cy'ubu kirasumba icyo mu mwaka uheze, kuko ubu bitumye tugira ubusirikabutse bwo kurondera kugira ku yundi mwaka tuze turonke umwimbu usumba uyu turose. Tugiye kongereza kurima, tuhige aho turima harenze kugira turonke umwimbu ukwiye, tuze tuzane natwe turonke nk'uwo nabonye yarose 100,000, natwe tuze tuyaronke. Bo muri koperative yacu ruko turashima cyane, be na cyane kambaye nshimire umuvyeyi wacu nyakubahwa Perezida w'igihugu cy'u Burundi yagize icafasha cyane kuturosa amafaranga yo kugira ngo dushobore kwikera muri na biriya, kandi ndetse wanashaka ayo mafaranga. Ico igituma tunamushimira gose saa y'umuntu umwe na ya rusangi, kuko n'umwene gihugu atari muri koperative kuza kwisatwa turamubwira aje muri koperative, kuko koperative ifite akamaro kanini cyane. Bo twebwe muri uno mwaka turabona ko ni muri tudahombe ko turabishora ibigori wacu, turabona ko dufite toni 20. Jewe ndabona yuko ubu leta mvyeyi leta nkozi iriko irashigikira umwene gihugu muto muto. Na kare urabona umwimbu twadu turonka batwagurisha ku mafaranga make cyane, ariko leta iradufashe mu mugongo kandi bizanatuma n'umwene gihugu agira inguvu zo kurima cyane. Urumva ko nakarusho cyane ku mwene gihugu muto muto. Ivyo bigiye kumpa inguvu nk'ubu ca ndonka ukuntu uza kugura igitungwa cisununuye, hanyuma ndonka kavu nyaba nifise impene ntunge ingurube kugira ndonka kavu ejo mundi mwaka uzokurikira nzondonke hafi itoni y'ibigori. Abimpaye inguvu cyane canke nzosange niyunguruje ngura agatongo kagutse nkumbure umwimbo uzogume wiyongera. Ivyo rero biratunezeje cyane kwireta leta nkozi leta mvyeyi ku kigoro kiradufata mu mugongo. Je ndavye igiciro ku mwaka batuguriyeko, batuguriye 680. Kucuraba n'iki gihe batugurira igiciro c'amafaranga 800, akarusho turakabona kanini ya gose. Twashimye kandi twakenguruke. Nka twebwe turabarimyi tugiye gukora nyene n'umwete kugira ngo turabe nyene nko ku mwaka ko bizotera vyigirwa imbere gose. Ni ukuvuga ndavye ngene leta yaduhaye iki giciro ni ciza kirabereye umuntu aravye, kubera birasumba nkuko mu minsi umuntu yahora ashira ku gikombe basanga kigurwa nka300 mu myaka yahera, mugubu ku kiro bavuze ati na 800. Ndumva yuko ari beyi nziza cyane gose. Nk'ubu wumvise nk'ubira 700 nshoye hama nkaca ndonka amafaranga yavyo, urumva ko harimo akarusho. Bamunywa uraronka cyo ufungura n'umufuko ukaguma harimo amafaranga. Turavye ko twatudandaza wasanga nk'umuntu ariko adandaza amahera make, ariko ubu turavye amafaranga yariyo udandaza kukira 800. 800 washoye nk'ibira nka 500 ugugiye ku 800 usanga urose amahera afadika. Akarusho kariyo kandi kanini cyane. Leta turayishimiye kuba yariyumviye kuba yotuguriye ikiro ku 800. Ivyiri kwirakora twenoshima kuba yiyumviye ikatugurira ibigori kwa tubirima, ugashobora no gusanga uri kubiguza atana amafaranga uronka, n'igihe vyasha nko ku gihombe 200 kiro dufata 400. Ariko ubu urabona n'imizigo ihari, ubu twese twashimye ibeyi baba bariko baragura, nico gituma musangaho n'iyi mizigo babaye bariko bagura amahera make ntibatuzana. Mugabo iyo beyi ya800 twari twayishimye. Icyo ngiye gukora nk'ubu ko tumaze kuronka leta ikatwemeye ikatugura ino beyi, tugiye kongeza ku mafaranga tuzoba turose kuko twokwiyagura tukaguma turima kugira ku mwaka tuzoronka umwimbu wabusumbuye umwimbu w'uyu mwaka, kugira leta izokongera kutugurira nk'ibeyi canke irenze no ngaha. Nazanye ibiro mitoni 4 habura ibiro 11 nivyo vyabura, narose 3 miliyoni. n'550. Ku bisanzwe uko banguriye navuga ko nashima, banguriye ku 900. Iyi ngingo ya leta yo kutugurira ibigori n'ibiharage twayishimye, twayigamburutse cyane. Nzanye ibiro itoni 8, urumva fashe itoni 8, urumva bampaye 7,200,000. Iyo ngingo irabereye kuko nimbuye gutyo nkaronka amahera nkayo biranezera, mugabo ndanezerwa kuko narimye. Kugira rero ubuyobozi bukuru bwa ANAGESSA bumenye neza ingene ico gikorwa kiriko kiragenda ku rubuga rwarishikiye ku kivi, umuyobozi mukuru wa ANAGESSA akaba ashima uko yabisanze. Aho twagiye duca hose murabona duhejeje guca mu maprovince atandukanye, mu makomine atandukanye. Nobanza gushima ibiriko biraba, ngashimira leta y'u Burundi yatunganije umugambi ndetse ikawutunganya hakiri kare kugira ngo aba barimyi bariko barazana umwimbu bagurirwe hakiri kare, kandi aho twaciye hose mwarumvise ko bari bafise ibibazo bikomeye cyane, aho bariko barahomba cyane gose, ariko bagaca bavuga ati duciye dushimira leta cyane ko ikitumenyesha n'ibiciro bariko baragurishako. Ndabyishimiye cyane gose kuko murabona ko abenegihugu baciye bakurikira akamo katewe na leta y'u Burundi bicishije ku mushikiranganje w'ibidukikije, uburimyi n'ubworozi, kugira ngo bazane ivyimburwa byabyo kuri iki gihe umwaka w'2022. Rero ni ikintu ciza cyane gose, uravye aho ukuntu bariko baravyitaba turavyishimiye, kandi tugashimira kandi nuko abajejwe gufashanya n'ikigo ANAGESSA, aha mbere ngaca mpera ku bajejwe intwaro, ba mustanteri, ba buramatari, eka naba bose bagenda bafasha. Ngashimira cyane n'ishirahamwe SIAP rijejwe gukurikirana ku munsi ukuntu iyegeranywa no kugura biriko biragenda, umwenegihugu wese akagenda aronsa amafaranga yiwe nk'uko nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi yabishatse. Ibiriko biragurishwa n'umwimbu w'umusesekara, nibibazana mubona bariko barazana ngaha n'umwimbu w'umusesekara, kuko abenegihugu ntibimarira, kandi ni vyiza cane gose. Rero kubona bariko baratuzanira, bariko ubuye bariko barazana n'umwimbu w'umusesekara bari bibikiye kugira ngo bashobore gufungura, birafise isiguro nini kandi isiguro nziza cyane gose. Murabona nivyo, kandi no ku mwaka uheze kuhera mu kwezi kwa kane itariki 12 leta itanguje uyu mugambi, leta yarababarira ko hagugwa umwimbu w'umusesekara. Rero kubona hariho arabariko barabizana ubuye ni vyiza cyane gose. Mbega ntimuzi kuva na kera narindi ko abarundi bamye bibikira, ahubwo bakavuga ngo ubuye ngira njye uduhitira. Nivyo vyiza cyane gose, aha nicerekana ko umwimbu mu gihugu uriho. Naho biruko ingorane zozo ntizibuze. Mu bisanzwe ibibazo dufise biriho, na cane cane turavye ubu bushinguro tubikamwo umwimbu. Muri iyi ntara ya Ruyigi dufise ubushinguro bukeyi uravye ingene abenegihugu bariko barimbura, naho dufashanya n'abajejwe intwaro kugira ngo turondere aho tubibika, biraboneka neza yuko ububiko dufise ari bukiri buto cane, ko dushobora kubika gushikaho umwimbu hako kwegera amabati. Aho rero ni ikimenyetso gikomeye gose. Hariho naho bisaba tugasanga tuko turashingura ahantu ubona nyine ko hatari hagenewe gushingura umwimbu, mugabo tukagerageza tukahingura. Hanyuma ikindi turabona yuko ziya mbaho batereka ko umwimbu mu gifaransa bita palette, muri buri komine baduhaye 100 kuri buri komine, muga tukabona yuko gushika ubu hakwiye kongerezwa utwo tubaho dukoze neza batereka ko kugira bakingire umwimbu, ngira ngo binashoboka bakagwiza kabiri. Hanyuma ikindi turacakeneye ibikoresho nk'imifuko dufise, ya mifuko igwanya ibungwe, turabona ko mu misi itazokwira, bisaba ko boyongereza. Turabona n'ibindi bikoresho nk'iminzani. Nk'akarorero, dufise umunzani umwe muri komine. Mu bijanye n'ibikoresho rero, twebwe nk'ubu bobigwiza kabiri ivyo bari baraduhaye mu mwaka uheze, vyogenda neza gusumba. Turafise ikibazo bwa mbere na mbere c'ama stock, aho dusanga dufise ama stock atameze neza. Ikindi kibazo dufise ni ikibazo kijanye n'ama palettes, ni ukuvuga izi mbaho duteranya kugira ngo umufuko w'ikigori ntukore hasi. Rero izo mbaho duteranya, ikomine yose twari twarose i palette 100 zikozwe mu izo mbaho. 100 nazo usanga zija ku itoni 50, 60. Aha naho tugeze ku itoni 400 na umwaka uheze ngaha muri komine Gitaramuka twarose itoni zirenga 800. None rero nk'iyo ni ingorane cyane ikomeye cyane ijanye n'i palette. Murabona nk'uyu mwimbu wose mubona nta palette ngaha aya. Hariho ikindi ikibazo kijanye n'ama hangars tubikamo. Hariho ama zones usanga atagira ama hangars, ama stock, ahantu dushira ivyo bigori. Rero abene gihugu bo mwayo ma zones birabagora cyane, kuko bica bisaba ko bashora ku birometero 15, 20 n'ukurenga. Abo rero ni hahandi uca usanga mwayo ma zones bariko barabagurira kw'ibeyi ntoyi, 600, 65. Murumva yuko abene igihugu bahagirira ingorane. Ico kandi cyo kuronka ama hangars mu ma zones, by'ukuri uravye nk'i zone itafise i hangar, urabona ko ari ingorane. Ico kandi c'i hangar turabona ko ari ikibazo gikomeye cyane, ku buryo ushobora no gusanga hariho i zone itariko iragurirwamo ibigori. Aho rero hacagwira ba bantu bagura ku mahera make make, umwene gihugu akahagirira ibibazo. Icyo twosaba leta kandi irakwiye kuraba nko ku ikomine ikagwiza ahantu henshi bashobora kuba bogurira, kubera nk'abantu usanga tuba mu mitumba itandukanye. Leta iriko igurira ahantu hamwe, urashobora gusanga nk'umuntu abivanye nk'hariya akaradashikiwe mu gupimisha, akaza gupimisha bukeya. Yogwiza nyimba hariho ibigo biri nko mu ikomine nka bitatu canke bingahe, igashiraho iminzani, twese tukaronka ko twoshikirwa hakiri kare. Umuyobozi mukuru wa ANAGESSA aratanga inyishu kuri izo ngorane, akanahanura abarimyi kuzana umwimbu mwiza ugosoye neza. Ubu rero muri iki kiringo, kugira ngo leta ipfunyirize urugendo abenegihugu, abarimyi, ibibanza n'ibindi bikoresho, mu mahera iriko irategekanya harimwo ko ivyo bibanza byose vyuguruwe n'ibindi byose bishobora kuboneka bizoca bironka ibikoresho bikwiye. Burya abenegihugu ndabatahura cyane gose, aba barimyi, nuko uravye nkuko bavyivugira bo nyene, kubapfunyiriza urugendo, ni ukuvuga utabapfunyirije urugendo biba bitumye na ya mahera 800 batariko barayagira, kuko baca bakuramwo ya transport. Bisanzwe bategerezwa kuba ku rugero rumwe bose, abantu bagashorera hafi. Nivyo rero muri iyo ntegekanyo y'amahera yo azokora kuri uwo mwaka, ivyo bibazo byose bibwirizwa kuba vyatoye inyishu, kugira ngo umwenegihugu agurirwe ku rugero rumwe, handitswe 800 aronka 800, mugati ataronse uwundi muruho. Rero nico gituma nohumuriza abarimyi kugira ngo bavyumve. Umurimyi ashoye ibintu ngaha, kurya atunganya utuntu twiwe muhira, agagosora, hanyuma akabika mu kigega, mu nkono canke ikindi kintu cose yagize, no ngaha rero ni ikigega c'igihugu. Twese twabwirizwa kuja hamwe tukabarira ko umwenegihugu bije ngaha byose bitegerezwa kuba bitunganijwe neza, bigosoye, ntihagire umurimyi yozana bimwe yahevye byaboze canke abona bifise akagorane ngo aca bizana ngaha ashireho. Ahasi kwiyarara ika. Ngo akeza karigura. Abarimyi bakwiye gukurikiza izo mpanuro kugira ngo mu bigega habikwe umwimbu mwiza atagatosi, gutyo umwe wese abukure mu cibo. Aho niho wa munwa uzoronka ico ufungura n'umufuko amafaranga. Ashafasha dukure nyarenga nk'ibyo ririko rirareba reba nayo ngiyi kirakanda iyo jojo bijigo bijigita umusozi aho yiriwe, nta rungu, nta maganya, nta gahinda. Mashi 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 mashi. Inka, imirima n'ibidukikije. N'ibihugu bihuza abana mbikugura ndi umwungere w'amagana, nsangiye umurimo, ndamuganga kura inyongo ngakura kwaje. Inka. Imirima n'ibidukikije. Ni ikiganiro mutegurirwa n'ubushikiranganji bw'uburimyi, ubworozi n'ibidukikije, mukagishikirizwa na televiziyo y'u Burundi. Turime tworore kijambere, tubungabunga ibidukikije.